Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Son Radio Philippines, Standard Time, las 9:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman parabati region-wide, mapalangkan kita sa labilin isa ka oras 23 minutos karon nga adlaw Martes petsa 7 bulan kita sa Enero sa gihapon na kapabilin sa tuig 2020 Martes na mga edisyon sa inyo siring aparaton to nas kinaan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sa ning news team ato sa correspondent sa liwat na Manila sa padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa ato sa kapolisan Central, Southern kag Northern Negros ang ato sa mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sa nga patrol to crossfire patrol kay na pa nagkalambiyong may mga ginrespondiran ng mga kaso, insidente nagkatabo diri sa Metro Bacolod anano pa nga mga eventualities from where the action is action papang Alvin Graba magaresponder back to back kay action papang Nixon Tahom ang aton nga piloto sa patrol to waswas koromay area lang kormais importante wailang Malaysia ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa national kag international News Center sa Action Radio Bacolod Boylog nato na puwersa ni Action and Defensor. Of course, ang atong siring mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri kay IT expert JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villaganas. Ang batang suway
kinanda ng isang agad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 21 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Sa sinigabahan sa atong balagad i-check tangaton sa ring Patrol 2 Crossman Patrol balik ka papalagad ni Action Alvin Graba sa isa pagid ka iskape nga nakaparagyo dito sa bahin sang custodial facilities sang police station number 3 liwat nga nagsurrender ikadua na ini siya ang una to aksyonan si Zazo no kag ang ikadua posible amo ini si Kapa may duha pa nga sa diin wala pa madakpa sa kapulisan pero ang isa diri sa duwa nga nabilin nga wala pa makasungka may ara naman surrender feeler nga nabaton ang aton kapulisan. I-check na si Action Alvin Graba from where the action dira sa police station number 3 ining si Kapa I understand nag-surrender ini sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Yari si Action Alvin Graba live report sa police station number 3 from where the action is. Action Alvin, please come in. Action Eric live and direct gikan diri sa police station number 3 nag-voluntaryo nga nag-surrender no ining si Sunny Kapa sa mga kapulisan matapos ang masobra isa kadlaw almost 2 days action Eric nga pag pangita o manhunt operation sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 3 kagasubong man sa Bacolod City Police Office. Now kagin action na Eric wala lang madugay nag-abot ining si Kapa upod ang iya sining pamilya kasubong man ang mga katapo no sang Criminal Investigation and Detection Group led by Police Lieutenant Colonel Gantang no amoni ang hepe o kontag pamulo sang CIDG sa probinsya sang Negros Occidental Action ano yung sining rango Action Alvin Police Lieutenant Colonel Lieutenant Colonel Gantang kwa untang iya sining first name Gantang yes sir Gantang yes sir okay. And this time action, Eric, no? And una, sa initial information, basi Sunny, nagsulod na siya action, Eric, no? Ara na, ginpasulod naman siya sa Selda. And ariman dari si Police Lieutenant Colonel Gantang, ginsuryahan pa, no? Gantang kung Gansang? Yes, sir. Gantang. Yes, sir. Okay. Can we have Colonel Gantang Action Alvin? Yes, sir. Colonel, ano po ba yung pangalan niyo po? First name yung Anthony. Si Fornex Lieutenant Colonel Anthony Gantang. Action na Eric, si Lieutenant Colonel Gantang. Live na po ngayon, sir, sa Action Radio Bacolod. Sir, ano po ba, paano po ba ito nangyari at nag-surrender po itong si Sunny Kapa sa inyo po? Kanina lang siguro mga around 6 o'clock itong gabi. Tumawag din isa ng ating tropa, yung confidential informant natin. Meron siyang kaibigan, si Kagawad Jesse Bantige, na ininformahan nga tayo na meron daw isa doon sa mga tumakas dito sa backup 3 ay gusto surrender. So, nag-usap naman kami at gusto lang nila i-ensure na yung safety nung tumakas itong si Sunny Kapa. So, siyempre, dapat natin isiguraduhin na hindi siya magagalaw at makapagtulungan tayo sa BCPO. So, pinunta namin sa Barangay Banago at kasama yung mga kamag-anak at kapatid nitong si Sunny Kapa. At sinama natin sa BCPO kay Colonel Binya, kay City Director. So, from there, dumiretso tayo dito sa backup 3 ay balik na to dito sa presuhan si Sunny Kapa. Yes, sir. Nagka-istorya, nakausap pa po ba kayo kanina ni Kapa, sir? Oo, na-interview namin siya kanina, nabanggit niya, napasama siya doon sa mga tumakas o po, para napadamay siya. So lumabas yung mga kasama niya, sumaba na rin sa palabas. Action Alvin? Yes, Action Eric. Can we have Colonel Gantang? Sir, live po kayo, no? Kay Action Eric, ipasa ko sa inyo. Sir, i-interview
Action Eric Magbanwan. Okay. Action Eric, magandang gabi po. Magandang gabi, Colonel Gantang, sir. Congratulations for job well done. Anyway, saan pong lugar exactly nag-surrender itong si Sunny Capa, Colonel? Sa may, Barangay Banago. Barangay Banago. Opo, sa Barangay Banago. Ba't kayo ang gintap ni Capa, sir? Ganito po nangyari, kanina po around 6 o'clock in the evening, tumawag po yung isang confidential informant natin sa CIDG sa pamamagitan po ni Kagawad Jesse Bantigue ng Barangay Banago. Okay. At ininformahan tayo na isa po doon sa mga tumakas dito sa may backup tree, gusto daw po sumuko o sumurrender. Okay. So, ang ano po lang nila pakiusap, may sure yung safety na itong si Sunny Capa. At tama naman po yun, sinigurado naman po natin yung pamilya at sila Kagawad. Iyan po natin yung safety ni Sunny Capa. So, Barangay Banago, dumiretso po tayo sa BCPO. Tinanover po natin si Sunny Capa kay City Director, kay Colonel Aviñas po. So, anong sinabi? Po namin binalik dito sa backup natin. Okay. Anong sinabi ni Sunny Capa sa iyo, Colonel, after mo or before mo sa Gintono sa Police Station number 3? Nabanggit niya kanina po sa tinanong namin kasi tumakas dahil yung kasama niya tumakas din. Parang nakisama na rin siya. Din na rin siya. Isa doon sa tumakas parang kaibigan niya. Okay. Nakiano na rin siya. Nakiride on. Nag-ride on na lang siya pala. Isip-isip niya na mas safe siya kung babalik siya dito sa loob. Basta tama naman po yun dahil kung nasa labas sila, kung mga tumakas, maraming pwedeng mangyari na hindi maganda para sa kanila. Okay. So, para sa kanilang safety, kaligtasan, tama-tama po na bumalik sila sa atin. Kaya tayo po tinulungan natin yung pamilya, katulong yung mga barangay official po natin. It's good to note nga pinili yung CIDG. At ano sir, kababago mo lang dito na sir sa Negros? Bago lang po, mga isang buwan pa lang po. Ganun ba? Oo, kasi isang buwan pa lang so far, Colonel. Mag-get. So parang magandang balita para sa iyo ito, sir, na isa sa mga escape na station number 3 nag-surrender sa iyo personally. Marami pong, tayo po nagpapasalamat sa mga kababayan natin, lalo na po yung mga tumutulong sa amin sa CIDG. Meron po kami mga agents, mga confidential informant. At tulad po nito nakipagtulungan po sa atin. Hindi lang po yung paghuli, kundi po yung pagsuko or may mga gustong magpa-assist sa kanila na gabayan natin para po magbalik loob sa ating gobyerno, lalo na po sa kapulisan. Yes. So after his surrender, Colonel, anong mangyari? Iwan siya dyan ninyo? Balik kayo sa inyong opisina, Colonel? Babalik na po. Natin-over namin dito sa backup 3. Balik na po kami sa opisina namin. Okay. Colonel Gantang, sir, maraming salamat. Congratulations for job well done. Maraming salamat po. Okay. Action Alvin, take over. Colonel, maraming salamat po. Action Eric, si Colonel Gantang. Anthony, no? Anthony Gantang. Yes, sir, si Anthony Gantang. And this time nakasulod na sa first custodial facility. Base matry mo dala Action Alvin, makuha mo ng initial statement ni Sunny Capa, ang ikaduwang nag-surrender karon nga adlaw, Action Alvin? Isa na Eric nating wa naton makasulat kay isubong kini hindi available ang male custodial facility kay gina-welding Action Eric, no? Okay. And subong sinigin sulod ang sikapa bundri kay Juan Cagina kay Lawrence, no? Lawrence Sason. Try naton. I-try tabi si Kapa. Si Kapa. Sunny. Sunny? Sunny Capa. Sakit sakit ang tiyan niya. Sakit tulong niya tiyan, nakatalikod ni siya na Sakit ang iya nga? Tiyan? Nga nagsakit tiyan niya? Kung pala sakit tiyan niya? Nga nagsakit tiyan mo to? Okay. Gutom ko siya na... Gutom. Sige. Pwede interview, tapos interview pagkadaan Action Alvin? Storyata, San? Si Sunny. Sunny. Tapos interview ka Sunny, papanyapura mo Action Alvin? Kapanyapon ta, Sunny. Si Sunny, hindi pwede L.A.? Sunny si Sunny?
Oh. Ayaw ala si Sunny, tapos interview, papapanyapura din kasi kay channel, nakakaong guro na. Oh. Sige. Sana Eric, hindi gid na. Hindi gid siya? Hindi gid siya. Oh. Si Kagawad ara, ang ginmention kira ni Colonel Gantang, si Kagawad ara kay na. Ara sa mga. Si Kagawad Jesse Bantige, Ara sa ang barangay official sang ara sa atong Facebook Live. Oo. Si Kagawad Jesse Bantige. at Barangay sana Banago. Eric, no? Sang Barangay Banago. Can we have Kagawad Bantige? Yes, On the line? Kagawad Bantige, live kasubong sa Action Radio. Si Action Eric Magbanwa, live kasubong. Action Eric, ipasok ko sa imo, si Yes. Kagawad Bantige. Kagawad Bantige, mayang gabi is Kagawad. Mayong gabi man, Action Eric. Salamat. Kagawad Bantige, paano nag-surrender sa imo si Sunny Capa? Kagina, mga 6:30 sa nakabaton ko tawag from chairman sa Purok Maymulaton. Okay. Nagbuno siya sa akon partisa kung pwede nga makuan ko ang pagpasurrender. Mapasilitate mapasilitate ko ang pagsurrender ni Sunny Capa. Ginapangayo lang nga assurance ang pamilya. Kay ako man ang ginayo nilang papasilitate sa kwan. Ginayo lang nilang wala lang sa may matabo kung pwede sa lain ng anay nga unit. Kaya di nagmuno ako ganing amiguay kami na ni Sir Kulanat. Pero galing kay dito may nervyos pa sa kay Sir Kulanat. Okay. Kaya dito sila nakaimo sa salat siya mo itong nakapanawag ko kay Colonel Gantang sa province sa Nuco. Okay. Kagawad Bantige, di ba si Kapan, ito tumandok sa Purok Maymulaton, Banago? Sanay baluan ko kay ang mamaya ni gani dudugay naman na sila Sir Eric. Okay. So, Kagawad, ano yung pagkakilala mo personally kay Sunny Capa? Kay tin-involve siya sa 9.1 million pesos kasi bunga na recoveran ito pala Kagawad? Sa matutuod lang Action Eric, daw mga last 6 months ago, in-facilitate man ng ipasurrender yung mga bata ni Okay. sa ako daw mga tatlo ni sa kabilog. Okay. Nga naghayo gini sila nga mag-surrender. Di gintawgan man ko sa ila Purok Chairman. Nga masurrender. Okay, balikan ta si Action Alvin Graba kay nauto ng linya kay Kagawad sang barangay Banago, Bantige, no? Action Alvin, balikan ta si Action Alvin Graba sa Special Communication. Action Alvin? Okay. Kagawad? Kagawad, na utod ka Kagawad? Ano to Kagawad ang imong ginhambal, parihog? Ini sila Sir Eric, kung nakilala ko lang siya ang ginikanan. Ini siya nakilala ko pag-id siya sang tong last 6 months ago nga nagayon si Chairman Rivada rin Okay. Ang ilangan yung purok Maymulaton niya. So pwede may tatlo siya ka constituent sa ilang siya na sa Kopan niya nag-intra man sa illegal activities. Okay. Gusto niya nga mapasunder nga upod ko sa backup trip. Sa sining si Sunny Boy, si Sunny kapag ang mga nagligat to mga duwa pa to ka mga upod ni Sunny. Nag-ginopdan ko di surrender sa backup trip. Mga last 6 months ago siguro. 6 months ago. So, pero na sorpresa Kagawad nga nadakpan ni si Capa sa 9.1 million pesos nga Cebu? Amo to gani siguro mga December to siya. Yes, 21. Amo to siya namatian kumanto siya kay labanda ng mga revival sa amon. Kalabanan daw ako mga ganit ada ang witness kung gabi kung pan. Okay. Pero sa amo sito nga time sa Bagda Subay ito temprano pa to. Diara paguro day kapitan sa barangay. Gani. So sila to ang natawag din ni Sir Kulanag. Pero wala ko nag-expect nga kuan pero kabati na ko sini nga nagbalik naman sila sa pagbaligya sang droga kay ti pag-surrender ganin nila Action Eric. Wala ko ni nagkulang sila sa pagkinding iling ko hindi ni makabulig ang surrender paper nga certification nga nag-surrender ka mo. Kundi ang kung paano nyo mag-uunang kabuhin nyo. So, basically ko i-front nyo lang na para lang hindi ka mo ma-balance
Pero siling ko, ginawa kay hindi ko lang sa inyo. So Kaya hindi po maguli... na aksyon, Eric, na nabalag ko man sa uli nga nagabaligya ni mga kabataan. Pagkadakop yato sa Bagda Subay, nakibot ako daw amo ginakadako aw. Ligaw mo na ni sila subong ng mga kabataan. Ako lang mo guli kagawad Bantigi, hindi ba nalipod iglesi mo ning bisyo sang bata ni nga si Sani Kapa at the same time na surpresa ka man sa amo nga tiyempo nga 9.1 million pesos nga na-recover siya nga work sa Cebu kagawad. O mo gani man siling ko do pang high profile ni siya nga mga tao aw. Doka kuan na blas ito sa san ulang to ka nag-surrender pa do nakibot yung gani aksyon ni Rick. Sa san ulang to gidala ko pati gid siling ko do waway buot ya. Kaya daw may mga kuan lagi pagdala ko pas back up para sa tuyan sa pagpasurrender. So tadi ka mga nakibot magugani. Tadi ka mga big time ni mga kabataan. Kuan sang drugs ang ini mga kabataan. Gani man. Kagawad di sa karon nagtiner pagpalagyo ya sa station number 3 nakasugid sa imo. Pinamakot ko na sa katakat kami Action Eric. Kay Tido Steve Tribla do curious lang ko kung paano. Tinaguno ko siya nga iling ko nga wala mabatsyagan. Kasi ko do kadamol mo na sa ground bar sa backup tree kay permi man ko da. Lingkod din na siya nakuha niya sa kagawa, sa kilid kagawad, sa pinakapunta, may ginrihat. Lingkod din nga, naway kabatyag ang kuha niya mo na gani kagawad, pati kabiway kami gani kabatyag man. Ini sila ko nahambal niya. Lingkod din paano ka nakaupod sini, nga mo sina, linya kay ginpukaw lang siya kuno mga alas 12 sa gabi. Lingkod katingalahan sa nagalagari ni siya, wala mo ni madiparahan ang ining atuan nga amo na blas batyagan di base konsabo ka man kaya hindi gawa amo sina likot pila ka mo niya pito kuno apat silang nalagyo kay tatlo lang ipukaw niyaw okay wala action like so kuno mo kagawad Bantigi hindi siya ang nagpangamot lagari ang sistema Boyawa kuno Action Eric. Si Boyawa? Damo na ginatulblo nga nagmandatos lulagari da? Nagpukaw sa ilang tatlo. Okay. So dira man na sa kuno kagawad sa purok Mahimulaton Banago nagpulo Panago pagkatapos ka nakagawa sa prisuhan? Sila ko kagawad si Sunny Boy Kapa ni dira man na nagpawayway puno Panago sa Banago sang makapalagyo sa station number 3? Ang pagkabalo ko gina Action Eric gina na lang. Kay ti namangkot ko wala na lang ko ganit namangkot kun sa diin ang iya nga whereabouts. Pero siling ko makunta ko anay sa kwan kay titig sila kay Circulana kay ti siyempre amo man ang ginimuan nila sa sala Circulana. Gani. Ti amo na nga siling ko ora siya makunta ko to para siguro ko. Pero sa dira gid gali sa purok Mahimulaton gisa yagin wa namo ni Sir Gantang. Sir Gantang, Colonel Gantang. Sabot siningon gali way sa gani maghalinda pagka siguro pag palagyo ito sa station number 3 nagriktar sa sila nga lugar sa purok Mahimulaton Banago kagawad. Damo amo gina Sir Eric kay nga ang dito siya namo nakuha. Hindi sa ila balay pero do dito bato sa piyak ko nga piyak wala kay tidak man lang kami sa basketball nagulat ni Colonel Gantang. May isa pag ina sa kagawad Bantiging kaupod ka taga Mahimulaton man mo. Amo ni si Sazon. Damo ni siya gani kagina lang ko gani kabalo sa tutuod lang wala Sir Eric. Kagina lang ko nakakuan sini sa paglakat na bala namon. Ang pagtawag ni chairman nga silig niya kagawad may nag-surrender naman ni ganing upod niya si Tugale. Lingko ka kay Tiyo na mas mayo gin mag-surrender kay do magamo sina delikado na siya. Gani man. Delikado na siya. Ining ginatumod mo kay na nga sa interview ko si mo prior sin isang bag-o lang gid kagawad. Amo ni siya ang tatlo nga upod ni Kapa nga tani ma-surrender man sa imo ining si Zazon Ang upod niya nga ma-surrender kung tani sa imo sang temprano pa before sila madakpan? Nakasurrender man gini sila sa una sa ako Sir Eric. Kaginokan ko din sila sa baka. Si Sazon.
Si Sason, amot lang ko to, kay chairman. Amot lang tagamay mo laton, pero ang naduduman ko to mga daw nanday kwanto, ang isa sa to si Bitar. Pero anyway, ang isambot ko na mo ni siya Guru Sason, ang isama niya nag-surrender sa akong gidala ko di ba kapre. Pero may ideya ka nga upo di sa ni Kapa sa 9.1 million pesos nga pagka-recover sa Sabos Station number 3. May ideya. Balik kagina lang ko Sir Eric, kasi daw ang nagkilala ko pag nakopin isang December di sila. Do si Kapa lang pero si Stason daw hindi ko di ka familiar Sir Eric sa iya. Amo nang wala ko di ka kwan kay Sason ni siya. Sige. Anyway, kagawad kadakog isang inyo bulig ni nga napasurrender taning duha nga taga Barangay Banago kay ti at least ang safety bula nila kay ti hindi ta mapaktan base bilang kung ano matabo pa sila kagawad Jesse Bantigi, sir. Ako kani Sir Eric, isa pa na Sir Eric nga taga Banago na pila ko na Malacca. Sa isa na nga nakapalagyo nga taga Purok Riverside. Si Jeffrey Ilanggos. Ulanggos. Oo. Ilanggos. Nga ginapila ko na lang bilang kagawad sa Barangay Banago nga job nga kung may mo pag-surrender ka na lang kung ano magitaw bilang ko. Gani man. Kung nakarati ang mga pamilya nyo dahil mo magduduwa magtawag sa ako. Gani man. Ara man si facilitate. Ara si kagawad Jesse Bantigi nagkatag-assurance nga wala sa may matabo kay Jeffrey Ilanggos kung mag-surrender na sa inyo. Action na, Eric, naglakas ni si Kagawad, no? Okay lang. Naglakas sila upod ang CIDG. Salamat kid Kagawad Jesse Bantigi. Kagawad Jesse Bantigi. Ang Barangay Banago. Hindi kita available si Kwan, si Sunny Kapa Action, Alvin? Si Sunny Kapa Action na Eric sa kahigda pa to sa custodial facility. Hindi kita available. Si Police Major ko lang, nag-action na Eric. Okay. Arin kita sa gawa, no? Okay. Pwede na makuha ang statement, Elisa, lala si Major ko lang, nagranong of course, lipay sa kanila, panang 2 sa 4 mo. Yes, action na... Can we have a Major Kulanag? Yes, sir. Si Sir Kulanag. Action na, Eric, si Major Kulanag, sa Subong Siri, medyo nabuhin-buhin na ng problema. Kay duha na lang ang ginalagas. No? Okay. Sir, gamay ka reaction lang, sir, regarding sa pag-surrender na sa sining duha na ka mag-escape. Mayong gabi, no? Action, Eric, mayong gabi. Mayong gabi sa Tabalamatin. So, big help ni sa amon, kasi yung tanan ng unit, yaga bulig sa amon. Kaga ng aton ng Barangay Kagawad involved na. Kaga most especially sa mga pamilya nga nagka-operar sa amon, inistorya namon, nasasurrendero ng ilang mga himata. Major, may duha pa nga way ka surrender. Pasok ko sa imo si Major Kulanag. Major Kulanag, Major Kulanag, sir, si Ilanggos kag si Piñoso way pasang surrender feeler? May informasyon kita nga ma-surrender man si Piñoso, no? So, ginaulat-ulat po naton. Okay. Ipe-bergit man. So, ang sakay Pilanggos, may ara man nag-negosyar sa iya nga ma-surrender man sa kuno. Kasi depende na kung mag-surrender sila sa aton. At least namin niya, Major, katiga buligat, talang nga unit, kamatakpan ng 4 ni. Sir? Ano, sir? Siling ko, gapasalamat kita mga unit, gabulig mo sa aton, pagita ni sa mga nagpalagyo, sir? So, ano siya, no, ang tanan niya units gabulig sa aton, kaya kung may magpalapit sila nga mag-voluntary surrender, so na welcome nila, kaya i-turnover gina nila sa aton dire. Kagang suras, baguro Major Kulanag, kung mag-surrender, giban sila, why si may matabo gaya sa ila? Alaman sila sa ilang mga lugar kasi kabalo man ang pamilya nila kay kakontak man sila sa pamilya nila. So hopefully Major Kulanag si Piñoso kag si Ilanggos kabay pa nga mag-surrender man sa madaling panahon na. So may impormasyon kita ma-surrender sila kasi depende na sa kuan sa ilang tuyo no kung mag-surrender gina sila so welcome ka man gyapon. Okay. Sige. Major Kulanag, salamat sa time mo sa Action Radio. Sir, mayong gabi, salamat na. Okay. Action namin take over. Yes, Major, thank you, sir. No? Si Major ko lang nag-action na Eric kay may si kaso pa. May ginasikaso pa. Ako pag kay suno siya, kagina antis pa lang. Kaya may surrender failure man si Piñoso kag si Ilanggos ka mag-surrender man Oo. So mo na gina-workout ni Major Kulanag, guro nga makasurrender man pagis pamilya nila da? Yes, action na Eric. No? Subong sini nakataman. Okay, naglakat ang atong kapulisan si Major
kulanag Action Alvin upod sa mga kagawad sa Barangay Banago. Si IDG na pull out naman si Lieutenant Colonel Gantang. Action Alvin. Action Alvin. Okay. Action Alvin. Yes, action na, Eric. No? Nakalakat na si Lieutenant Colonel Anthony Gantang. Upod ang sining mga personnel, of course, ang sining mga asset and barangay officials no, sa barangay Banago. Okay. And si Police Major Ruel Colanag action na, Eric, subong sining nga may mga communications pa sa nga ginahimo. Bangod man sa informations nga may another surrender pillar nga surrender abi magasungka ang nabilin pa no nga duha si Ilangkos kag si Piñoso. Yes sir, si Langkos kag si Piñoso nga maka-surrender kabay pa mga account na tanan. That is why nga subong ang atong mga kapulisan nga temprano pa naglakat ang iban in civilian uniform for them nga maka-lakat gid kag makuha mga dakpan liwat ang ining duha ka mga sa surrender action na, Eric. Ini si Lawrence Zanzon kag si Zanzo no? Sazon. Sazon no, Sazon. Kag si Sani Kapa, isa lang sila ka selda. Isa lang sila ka selda kay halin sila action na, Eric, sa kunti sa original nga selda na bail dorm bail nga selda pang lalaki. Okay. Gina kay usubong mo. So ginsaylo sila sa female. Ginsaylo sila for the meantime sa female. Pero ang female nga selda wala sa babae. Wala sa babae. Okay. Puro apat lang sila sa sulod sang selda action na. Si Sani Kapa amo ning white ma interview nga medyo nagsakit siya niya. Okay, nagsakit ko nung yang tiyan action na, Eric, no? Amo na ang kag naghigda nila yon pag sulod mismo sa karsel. And amo na sino na si Buyawa ginatumod ni Kwan man ni ni kagawad Jesse Bantigi to kay na? Yes, ipamangkoton taman karon aksyon na, Eric, no? Basi si Buyawa mo ni si Kwan, si Piñoso kung si Ilangos. Nan isa at least si double check abi na si Buyawa. Si Buyawa to kuno nagmandato sa lulugari to mo. Umugani mangkot ko lang bi kay Ibalo abi ko sino sa apat ang si alias Buyawa bi? Sir, mamangkot lang ko sino ning alias Buyawa, anong pangalan niya? Si Michael Piñoso. Si Michael Piñoso. Piñoso action na, Eric. Kaya ginatudlo ni kay ni kagawad si Bantigues sa interview nato nga ang ginatudlo ni Sani Kapa nga nagmandato sa lagari si Buyawa amo ni si Kwan? Si Michael Piñoso. Yes, sir. Amo na ang mandato sa amo ng pinakautok. Amo ni ang base man sa hambal sang ning duha ka mga surrenderi. Base pa lamang sa una mga interview to kay na kay Zanzon, Zazon kay na. Yes. Nabensyo man siya nga si Buyawa giman ang lulugari to. Amo na ang kinpukaw lang siya action na, Eric, sa amo na ang missioner. Pero natin sa sarili nga nag-mention siya nga si Buyawa nga nagbandato sa lulugari amat-amat. Why nag-mention si Zazon? Why ginambal ni Zazon nga si Buyawa ang nagamat-amat. Kundi ang iya is nagakatulog siya kagin pukaw ya. Pero ikaduha diri nga si Buyawa amo naman pahayag ni Kapa sa mga kapulisan sa idalon sang Criminal Investigation and Detection Group. And kay kagawad Jesse Bantigi, no, sang Barangay Banago nga si Buyawa among pinakamandato. Mandato sa sining pag-iskapo sang mga sining mga ining nag-surrender bala ining mga priso abi action na, Eric. So for amo ning pinaka-latest. So ano sa may mga pamilya si Kapa kag si Zazon sumunod sa police station number 3? Ang nag-abot lang diri action na, Eric, ang barangay official kag ang pamilya nila wa pa ka bisita sa ila. Right after nga nadakpan sila nga duwa way pa. Way pa action na, Eric, kinahulataman base pa lamang maabot man ang pamilya kay ang pagkabaluta kay gingkuha. Ang pagkabaluta sila way pa kapanyapong kuno duwa action, Alvin? Yeah, action, Eric. Way pa kapanyapong kuno duwa. Yes, wala pa. So pamilya gro ginulot-ulot may lang magbadulo pagkaon da. Yes, sir, amo na ang ginahulat man, no. So posible ang magbisita dati kuan gid na presking ana kag hugot ka seguridad no. Oo, kay dilantanin naton siya baklan ta sa pagkaon. May pulis da nga arat na gid nga standby diya sa kuan sa silda nila. Aksyon na, Eric, again. May pulis na sila ko nag-standby, ikadaan sa silda nila da? May
Kay ara na action na Eric, way ko na nalipatan ko kung ano pangalan sa jailer subong gabi, no? And ti kagina kay hindi kita makapalapit man kagina kay Kapa kay ara pa gina-entertain pa, no? Gina usisa pa sa blatter officer. Amo na siya ang desk officer abi. Kaya kagina hindi natin sa exactly ma-interview kagina hindi man siya makahambal man kagina siya na Eric mo. Okay. So ang station number 3 subong damo pulis da. Yes sir, may nabilin pa diri nga mga kapulisan sa police station number 3. May mga augmentation nagikan sa Bacolod City Police Office. Ang ginpadala man ni Colonel Biñas para kuha pa ining duha. Amo ang naglakat man kaginaksyon Eric in kuan siya nakali civilian uniform bala action na Eric para mas mahapos mas mapadali pagita ang pagpagita mismo, no? Sa sining nga mga suspect nga duha pa ka mga suspetsado nga nakapalagyo tugtog karon national. Okay. So amo nga pinaka-latest diri sa area sa nga police station na number 3 with action Papang Nixon Tahom ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kila sa Alvin Graba live report dara sa police station number 3. Nabatayan ninyo bago lagit ang interview sa kay kagawad Jesse Bantigue sa Barangay Banago. And Lieutenant Colonel Anthony Agantang ang head sang CIDG diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Nga nag-facilitate man nga mapasurrender ining si Sani Kapa. Una nga nag-surrender kina temprano pa ining si Eli Lorenz Zazon sa aton sining mga kapulisan. So may duha pa sa nga wala pa ka-surrender pero according sa kay Police Major Roel Kulanag may mga nagpariser na kag may mga surrender pillar na posible ano man oras masurrender man ni si Michael Lapinyoso kag si Jeffrey Ilangos. So sa apat ka nag jailbreak kahapon sang kagahon dira sa custodial facility sa police station number 3 may duha pa nga wala makasurrender tubtob karon. Si Michael Pinoso kag Jeffrey Ilangos. Ang duhang una nga nagsurrenderya amo ni si Eli Lawrence Zazon kag si Sunny Kapa. Amo ni ang duha nga nakuhaan sang 9.1 million pesos nga bili sang Cebu sadtong December 21. Ginatudlo ka si Boyawa amo ni si Michael Pinoso nga ginatudlo nga damo gino naman datos nga nagalulagari ka nagpukaw sa ila nga magpalagyo. Yung parawagan ni Major Kulanag sa kay Pinoso kag Ilangos mas temprano pa surrender na kamangodaan. Pero kapamati pa ng pamilya sining Pinoso kag Ilangos kamo na nga pamilya mag-facilitate na lang nga mapasurrender ining duha. E base kung ano pang malaing nga matabo sa ila, no? So may nga indikasyon kati duwa sa apat na account na kag nabalik na sa custodial facility sa police station number 3 nga mo man naghatag sang kasakit sa ulo sa aton kapulisan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:13 na kita. Ang report na National Bigraba ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mayara sang antifungal properties nga makadugag itom sa aton sining nga buhok. Ini maayo man sa mga ginasilin naton nagahatag vitamins kag mineral ang mangosteen.
Diri ka na, 100% organic, 100% natural, Dr. Alfred Mangosteen Soap. Sa inyo papamalaklon, sa mga grocery store, lista ha para di malipat. Tandaan ginangalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang report ba ni Action Albi Graba ginadulong man sa iyo sa Kalaman sa Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes opod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuan nyo lang pamasaran nyo lang Lakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadraban mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga nadala, damo man sa balatian nga napaayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, opod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na produkto ka vitamin D3, kadtui, mamasari, Lakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang report man ni Action Albi Graba ginadulong sa inyo sa Kalaman sang My TC. Ang alkalang nga vitamin C na papatutuan sa mga eksperto tunay, natural nga antihistamine properties. My TC makabulig para makontrolar ang tanan nga mga allergies paagi sa panumro sang level sang histamine. My TC kag Santon Plus Herbal Capsule Campion Gid nga kombinasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. May gabi dira sa kay Madam Anilia Gutierrez and kids sa kay Madam Anilia Gutierrez at waliti ayo ni the late Action Luis Gutierrez ining si Madam Anilia Gutierrez. Monitor sa aton sa nga Facebook Live pagi sa aton sa nga live streaming si Mr. Edwin Penadan family dira sa New Jersey Araman, Elizabeth Malaka Gamala, si Rex Mas Bacolod, Smigol Vagens, dara sa Panokoy, happy listening, si Eliser Ray kag si Tarsita, amo man si Edmar Dikilia, gapaurok-urok man dira sa Dumaguete City, siling ni Barbarian Sokita. Si Toto Brian Pailangara, gapaurok-urok man, si Kagawad Peter Maymay Noble, Araman, si Ren Santa Maria Sales, gamonitor man sa atong siningapag, pangalaga. Si Madam Nimia Piedutsi, Araman na. Kag si Romo Pasaporte alias Calbo. Si Christopher Redfield, si Ninyo, Araman, gapaurok-urok man. Check tara mga report na gikan na sa ato sa ring mga correspondent. Una-on ta report live gikan sa Northern Negros. Standby sa report ni Action Arnolfo Salmorina. Standby man sa report ni Action Tamon Forte. Action Percival standby ha. Una-on ta report live gikan sa Northern Negros. Ang aton sining Cadiz PNP connection sa natipo niya sining mga police report, blood entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blood entry, sa atong sining kapulisan, magabi dira sa kay Madam Jean Hisolgona, pagdara man sa may Kalong-Kalong Airport Blas, si Luida Villanueva,
Bao nagapaurok-urok sa atong sila nga palatuntunan. Si dira sa may kwan bla, si Rowie France Sorilio Pagalilawan, ginatamyaw ni Kevin Vicente Fideres. Gapaurok-urok siya. Amo man si Ana Andrea Famoso, Ana Andrea Famoso, mayong gabigid. Sa mga taga-barangay Tapi, Kabangkalan, miga ko si Janet Libon Pasil. Sa Kabangkalan City, sa akon Andro Española, sa La Carlota, gapa urok-urok man siling ni Andro. Andro? Oh. Ginsipad-sipad ya. Ang iya sining ang halan. Sige. O, check tarang linya ni action na Roger Gutib. Line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yan sa Action Roger Gutib. Line number 3 sa report. Action, Roger. Good evening. Come in, please. Yes, action na may gabi sa itong mga aksyon. Oh, yes. Atong sila ka mga balita aksyon, Eric, dulong man, sila matinaw na rin nga akong monitor nga daw yung sa ganaw. Gano sa? Gali ka daw tinamad siya. Ano nga daw? Kasi kulang sa kwana? Kulang na sa... Kulang guro na sa... Ano na? Panawag sila gani? Kulang guro sa butang eh. Kulang sa ugal guro na. Ay, berte ka... dahil lang kaya patuntuon ko. Harana. Okay, daw ay gali masintro gali sa 684. Oo. Ay gali nga numero gali 684. Ano na? Kuan ang Nagrambol gali, Rambol. Rambol sa political ang Rambol nga si bintabla. Gani. Ti okay na. Ayos na. Good. Ayos na ka. Sa subong aksyon ni Rick, medyo matulutaw-hay man ang aksyon na sa kalis. Pero ang pinaka mga ginagbay nga mga nakablatero. Pero ang aton si aksyon ni Rick, ginalantaw ang preparasyon sa kapulisan. Tao sa siling palabuton nga DC 7 kadlaw na lang. Maiwat kami disang amon nga dinagsa. Lamitan na festival. Muling pinaka ginapulubatayan si Bong, ginapreparan sa kapulisan, no? Ang ginalantaw abot ko na action record daw muling timpo nga daw lain ang adlaw bla. Ete ang dinagsa iwaton action record kaya ginaiwat action record masami Domingo. Gani. Pero subong ya hiwaton ni Sabado. Sabado te abot ko ang result ang prestada pero tika balor man tagan ti well known katama action direct. Ang dinagsa festival ati ginadagsa ginaya katawo gyapon ti lantaw ti ko lang observation ko sila si iban niya basi jutay tawo kay kabanagin. Ginaiwat ti Domingo kada niya ti daw kaligwa sa matawo bla pero kung Sabado ti kabalo man taway man sa opisina pero this time daw liwat no ang schedule that is why nga daw na silang iwan niya basi kon hindi siya pareho sang una nga pertingin kagutok liko ba yung ganito kabisan si Colonel Calixto mabugat ng ligad Wala sa kalusot ni. Wala sa kalusot? Ano sako man mo? Sako man. Ari na siya sa may Cadiz District Hospital sa Lao. Kaya hindi kalusot sa lakyan niya kaparte kagutok. Nag-traffic sa may crossing Cadiz. Stagnant ang dalan, tabot nga wala agad siya makalusot sa linya ng imuhot ni German.
grupo niya pa pamilya ya. Iling ko mayo na sa resenasyon niya. Temprano ang pa. imuon niya kinanglan. Temprano pa siya. Oh, a day before. Oh, a day before. Oh, kadamo-damo sang isa sa diri na siya, kadisno na. Niko a day before katong nilagay ko para kundi ang ato niya pista nga duwa kundi duwa gikadlaw. Gani. Oh, galing kay tiwag siya klusan sa to muna nga way kami kitanay. Pero anyway, may mga pila na ka meeting ang amon diri nga kapulisan kag ang committee ang sang fiesta. Sunod pa sa kay Police Major Robert Mansito nga ihandol gid lamayo bisan pa ang traffic, ang mga parking area. Nga hindi na to ya ma-experience ng ligad nga daw nagutok sa naguot di sa may Crucicades. Kag nagtuga gid sa traffic ito alang lamayo. Ang may experience bla kung isa mga may experience mo isa ti may evaluate mo man mabalaan mo man kon ano ang sinirek kon paano nga matigayon nga ang ini nga kapistahan mangin matawhay action direct kumparar sa nagligad nga tuig nga te puwerte gid wala matipanan sa mayo. Pero sa silingan tonte daw pinasay ni kay Sabado, lantawon takete ang mga aktibidades masugod ini sa palamuton aksyon na rekapit sa 11. Okay. Damo na mga aktibidad sina. No? Kag hasta na inasunod na sa hasta sa pizza 26. Sa pizza 26 wala na sang dinagsa festival pero daw lantaw na to sa program daw may ara pa siya kay man aksyoner ka masami na ang merrymaking ade daw ara sa Dispiras no karon kay ang dinagsara sa ang piyesta gid sa patron nabi pizza 26 mo orang Domingo O, daw dira action na rin kay butang iya nga sa Domingo kay may mga fluvial parade pa na iparada pa na iya ang imahin siyang Santo Niño de Cadiz. Dason, dira man dayon ang merrymaking para nga daw hindi gid action na rin tanto ka masyal na taon nga hindi na damo gid tayo katapos na ang Lamitanay Festival. Sa pila na ton ka mga police report sa aton sila nga mga police report action Eric dati aton man nga gin musisi ang blatter entry sa kapulisan daw medyo mahawan-hawan siya pero ining duha gali ka mga duha ka mga persona gipang release bangod sa ini sila ang naka-post ang bill ay lagtaw kita sa kasi ang mga presuhan bisan hindi lang madresasyon sa Cadiz mo kundi nga sa iban man ginutok gid man amat-amat na ang mga naka-detain karol kasi may mga ara nga iba nakapiyansa iba naka-angko na sa commitment order kagin transfer na action direct sa mga BGNP kag iba naman tinakagwa ka naka-angkon sang temporaryo nga kahilwayan ang lantaw-lantaw nga ini ang nagapahalog bala sang nagapahalog action direct sa nga presyuhan. Matapos nga nakapiyansa ang duha naman ka mga persona nga sa din may mga kaso nga ginatubang man. Amo ini sanday Rene Torres taga subong din si Ricardo Humantok nga sa direksyon ini nagapangatubang sa mga kaso kag nakapiyansa
nakaangkot sa temporaryo nga kailwayan, Mm. action na reka. Kaya na tigayon gid nga ma-file ang kaso batok sa kay Arden de Monteverde Mm. kay ang report kay na daw ginangagaw gito ma-inquest kay kun ma-inquest subukan daw. Oo. Matuon na sa regular filing ini siya kumadumduman nag maoy man ang action erek sa may Don Salvador 1 Mm. sa barangay Tinampaan pero sang gin body search siya may ara nga nakuha sa iya nga isa ka posporo Okay. ron nga isa ka sa station Shabu kag subong man nakakuha sa improvised tutor kag aluminum foil nakabigman nga mga illegal drug para pinalyas sa. Mhm. So far muna ang kainanay nga gawag siya nga ma-inquest Mm. kinasang agas ang ato legal report gindala pa lang siya dito sa fiscal kinudugay makabot pa lang na pamutabot na tonto Mm. pero natigayon gid man action na reka nga ma-inquest ini siya Mm. available man ang kaso sunod pa sa payag sa SDIO ni Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna ang ining kaso nga ginatubang sang isa ka persona nga sa nadakpan aksulerek Mhm. nga may ara sang droga. Okay. Gary Garcia mo si Kwan, si Toto Roy Beltran? Ate, Chambaya gina Toto Roy Beltran ga Chambaya gina sa dinagsa. O ga regards imo niya regards ko kay action Roger Gute ba. Okay, man chambaya sa dinagsa na kay baligyan sa pinta mo. Gani si Roy Beltran. Roy Beltran. O si Amikar Sinigo, sila ni parang Amikar Sinigo dito kaluya kay action Roger raw. Subong? O ikaw kuno sila ni Toto Amikar Sinigo dito kaluya kay action Roger ko hindi man daw pagsik man sa. Grabe, balaan niya, no? O niya, guro ko, kulang-kulang guro sa uwil. May, balo ka, kung isablay ng dawala bla mga sa itel ng kadina. O, gani. Tikon, Tiyan mo ng resulta nga wala masaitihan ang kwan, ang salakyan, ti amo na nga na dula ka. Ang Roger, please come back. Nan. Te. Siway ba? Oh. Like, kung isa daw ay masayte ng kanina, bla? Hoste. Kung ang kanahon mo medyo basiyo. Oo. Do mahuya man ta ba. Gabasiyo mong usa ng report mo no? Oo, si Toto Albec po hinulan pumatay mo. Sa aton sila nga pag dulong sa balita. Oo. Ngayon na nag-text siya ko na dayon to kay man ang amon nga general manager plus ang water district. Daw gipatawag to kay nasa sa ng palunsod mo galing kay timing man may meeting kami. Kaya daw ining controversial bala nga kontrata sa prime water kag subong man sang water district bala gud nga mag-take over ng prime water. Oo. Ya daw reklamo na disubos sa Office of the President kag sa ombudsman bala kate wala ma-public hearing kag wala man sang bidding tabo ti kay nagipatawag si Mr. Bodjay Saldiriaga Jesus Pedro Saldiriaga General Manager sang Water District namon diri agod nga explain niya kung ano itong kontrata nagpag-angot na kayo na kahit ito Albec po hinulan kung ano ginto ang nagkalatabo hindi ko basi magkakuha mata siyang informasyon bla dyan ara positive gin man ara ang general manager atubang o kung sabat man to sa pagpatawag sa iya sa sagunang panlunsod. So, kabay pa nga, mayo lang ang kaundan sa kontrata aksunerek ka. Kaya i-privatize mo sila mula base black hole. Base black sunerek kung magmahal ang amon di blang tubig. Gani. Bakalaw jat na lang kwaon niya diya. Bakalaw jat na lang kwaon niya di. Nga kwaon nga? Kwaon mo to kay Kapitan Madilin Diaz kay Parita Jonathan Diaz.
Sa Bacalaojat na lang. Bacalaojat na kung nimo kuwaon. Sila ni Kapitan Madeline Diaz Bacalaojat, ni pare Jonathan Diaz. Daw sa Chinese New Year na no? Siya mo na, Chinese New Year. Oo, kaperte man na nakasadya man siya na siya makulod. Si Major Romeo Vargas, Hipe, sa Carlota, pulos ka regard sa imo. Wow! Oo, migot na si Police Major Romeo Vargas. Yan, ang chief of police sa Carlota. Oo, guwapo ko na. Stos. Mugay na nakadlayaw kay karon mapadalaya para karon alang-alang ta. Gali. Ibitari ako na pag Christmas party na. Gani. Gali kita iway kita ka chimpo bla. Sa imo na ka-imbitar sa pero sa ako wag siya ka-imbitar. Siya ka-imbitar si mo? Why. Ate kabalo ka. Ako na imbitar sa Christmas party sa iya sa Carlota. Ako yung makadtog ko kay lapit lang mo. Gani bro. Gali kita iway siya ka-imbitar sa Christmas party sa Carlota eh. Kaya i-imbitar ako sige sa ako niya actually kasi hindi ka din mga sa Christmas party sa Carlota. May ipadala ko ta si Mati hasta sa mundo ba Japon kaabot. Ang ako ito makantong ikutan eh. Gani ka tiyalang layo pag ibo ya kadis to la Carlota layo na ya. Layo na ya. Dala ko sa tani isang ako na nung lang ako madala blalin sa kadis bla bisan kung may chimpo lang ginagmay lang bla. Kung may chimpo lang. Galing katiway ka chimpo. Si Police Major Romeo Vargas, salamat kina Police Major Romeo Vargas. Kayo ginang tao? Oo, gani man. So si Juan Pagid, sila ni Major Vargas niya sa piyesta sa La Carlota, January 24 ka na lang lagaw di sa akong action Eric. May pa. La Carlota, piyesta 24, no? Oo, hindi na lang ko nabakad to, sir. Padala mo sa ako. Nagsonggod ako kapag imitar sa Christmas party mo. Ay, galing yan. Si Kompagid, si Police Captain, Katonina, bla? Sa Baladulid. Baladulid. Migot naman na mga mayan, mga pulis na ni Vargas. Si Tisoy man. May pagkalahi, katsila, ano? Palma, medyo kung bangon kami gano'n, mula bangon na sa ako, sa kagwapo. Stos. Kasi kulas dayaw ka ba? Di mo kulingon, di mo dayaw. Ay, ate, mga pangabuhi ato ni. Te amo na. Pero sa nason gani, mga 2 days, 1 day before, pumaluman. Stos. Para nga ma-plastar tani mayo. Hosto? Birana? Tiyan mo niya. Mga balita na ito na. Sige na tamyata ni si Cap Madeline Diaz. Sa Bacalaojat na naman ito na. Kasi Mr. Jonathan Diaz. Para may pulos-pulos mo lang makapasar ka sa yan ni Cap Diaz. Kay para Jonathan Diaz. Oo. Mayo kay way ka-expire. Ara gini dyan po na pinutos. Ara na ya. Oo. Way pinutos na ya. Way beli ka lupad daw. Hosto. Mana mga tirada. Tambiyaw naman na bahay po pumatay si Amigo William Prias sa Parigyon Gonzaga. Ma'am Gina, kasubugman siya kay retired SP of Orlando Alvarez. Kaya nga pumatay na sa ito na. Sa may punta tay sa syudad sa Bacolod. Dari syudad sa Cadiz naman, Amigo Glenn Javier. Mr. Jose Diaz pumatay man sa aton. Ang ako di kumpare nga mabuot pa rin no di Peria kasubugman siya kay Toto Apid Bakumo. Kay Mr. Iverdasa sa Barangay Sontre sa Villa Beach mo kasi gabong man ang radyo. Siya nara sa sulod sa kwarto ang transistor radio. Kaya pamati Japon niya Saxon Radio Bacolod. Toto George Ributon, Miguelando Macroya sa Power Dream. Nga nagpamati man Action Eric. So mali nga ito madulong nga report mga balita na balag official sa Military Entry sa Kapulisan sa siyudad sa Cadiz. So nasa balita o nasa Action ni Action Roger Godim report sa Bacolod. Action! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid, Action Roger Gotib, live report dara sa siyudad sa Cadiz. Ang balita na si Roger Gotib, gradurong sa Yuskarwa sa Santon Plus. O kon sang
Santon Plus Coffee Mix. Ang kafe bantogid sa iya swabe nga sabor apan juta na makuha mga benepisyo. Pariyo sang antioxidant nga nagapanubo sa risgo sang cancer. Apang madama naman ang nagaantos bango sa pagsaka sang ila sili acid sa barato nga kafe. Good news sa talagang mga coffee lovers, may mga pagtuon ng kafe nga imo sa barangay mayara 46 kasay isang antioxidant kag mayara pa nga vita-carotene, vitamin C, EB1, B2, B3, kakuline nga kinanglanon sa papayas natin sining alawas. Amo ini ang sikreto sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Imo sa barangay Santon kag soya, swabe ang tiplada, kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Ginapaksyonan ko sino man nakakita sang wallet balang nga pink kami unod 5,000 pesos nga cash. Isan ang ID nila mabalik gabiyahe halin sagay pakadto Bacolod. Paliog lang tawag sa cellphone number 0928-7390710 o kung idulon diri sa Action Radio Bacolod ang nagapaksyon Richard Nardo pagi kay Action Ninyo Bogina. Ayos. May gabi dala kay Toto Ronnie Raymond Llorca, Toto Roy Viltran. Kami ako lang nila si Rosmily Bautista kag Raymond Tuya sa Est Home 3, Barangay Estipania. Christine Bautista ang nagatamyaw. Toto Kirk John de la Cruz, may gabi ha. Migot dala Kirk John de la Cruz. Pa urok-urok man sa Action Night Patrol Program. Wala gid kami gin-great ni GM ba? Tupad balay lang kami di balay sa Progreso Takuling. Si Reagan ang bana ni Mimi Mansya. Ay, gali ka la GM. Wala mo giginatamya ako no si Reagan. Bana ni Melanie Mimi Pablo Mansya. Hindi mo kilala? Ito paray ka mo kuno balay. Ito paray ka mo kuno balay ni Melanie Pablo Mansya. Totoroy tayo punda may gabi ha. May event di kuno Boss Eric. May event da si Smigol Baggins. May event da Airsoft. First time na sa Barangay Panokoy ang Airsoft. Kami ako lang nila si Mayor Jackie Luis Alandone, sa Carlota, sa kay Cap Chad Feria, kagawad Geoffrey Sapanta, Cap Jerby Bingkulaling kay Percival Villamor ang Panamyaw. Narata da event sa Panokoy si Smigol Baggins sawa. Sungka na si Michael Pinoso ati ote mo nang nami gid. Rino P. Bautista, Jerly May Atong Salazar may gabi gid ha. Ginapaksyonan ko sino nakakita sang wallet sang bana ko nga si Samson Alib. May SSS ID, driver's license kag senior citizens ID. Paliog lang idulong sa Action Radio kung makontak sa telephone number 431-3149. Cellphone number 09-450-712-127 o kung 09-4783-67769. Ang nagapa-aksyon, Gingging Alim sang Country Homes. Si Police Executive Master Sergeant Jerry Rombini sa Carlota, Ramano. Gapa urok-urok man. Paring Ami Carceniego dira sa London, happy listening. Sa kay Andrew. Pamilya Yanos Haba, Vinya sa Valladolid, Hinigaran, Kagabangkalan. Ang panami uling kay Jerry Haba Vinyas.
Sir, good evening kapamati. Kami di sa imo programa kada gabi. Night patrol diri sa Progreso, Takuling. Tupad balay kami ni GM Baikin. Si Reagan. Great lang kami da tanan nga taga Progreso. Babay, ito to GM Baikin. Kilala mo na? Hindi ka pa hindi kilala. Kilala mo, lilipat ka pa, tupad balay mo pa. Annabel Imulaga. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sa Pujaira, United Arab Emirates. Paurok-urok sila sa Action Night Patrol program, no? Si Alden Field kag si Mr. and Mrs. Herman Lamier Jr. Ara ka pamati sa ito, no? Sakay Mikey, may gabi, Mary Grace, Eugenio Fermin, baw nagapaurok-urok kid. Kami ako lang brother ko, si Alan Anyo. A blessed birthday, thank you and God bless. Alin kay Mary Ann Anyo Ramoran. Watching from Cebu City, DP Rolex Perry. Nagkabalita kay DP Rolex Perry. Alin sa report ni Aksyon Roger Gutig, si Arnolfo Salmorin, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Arnolfo, may gabi, please come in. Action Heroes, sa sining adlaw, January 7, 2020, si Police Sub Sergeant Maria Filomena R. Flores, PCR PNCO of San Carlos City, CPS, nagpatigayon sa Anti-Criminality Awareness Lecture para sa grade 12 sa STEM students sa Julio Ledesma National High School sa Barangay Palampas sa among nga syudad. Gisaysay tag gi-explicar ni Police Staff Sergeant F. Flores sa mga estudyante ang nahanungod sa kabataang kontra druga at terrorism. Tag ang CPP-NPA kung sa ano ini nga grupo mangilad kag mag-recruit sa mga hanay sa mga pamatanon tagkata kag community kontra terrorism. Ang lambuton ini sa nga pagtudlo para sa mga estudyante makibalo kag makalikaw kag makasubay sa insakto nga dalan sa kinabuhi probiko society. Direkta diri sa syudad sa San Carlos City na Patrol sa Aksyon. Aksyon Arnolfo Salmoren nag-report una sa balita, una sa Aksyon Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon Arnolfo Salmorin sa imo sa report. Ang balita ng Aksyon Arnolfo, ginadolo naman sa inyo sa kawas sa DTX 500 capsule para sa kompleto ng management sa inyo sa liver detox. Mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatino sa atong dugo kag atay. Iniman ang mga live kung may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule adlaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kanya kodera ang pamilya Pablito Arevalo kag Nanay Maya kay tutong Paul sa insaksyon kag sabana ko Ronald Bendol. Alin kay Maricel Arevalo Bindol. Kanya kodera pamilya Salido Hipulani sa Isabela mayong gabi siya tanan. Ang panami alin kay Dalia Hipulani Salido. Mr. and Mrs. Herman Lamier Jr. and family, happy listening. Kay Jack Balaan Birador, tamiya nyo lang Brillantes family. Urix Suugon, kag Lola Consing Doria sa Purokmarang, Barangay Mandalagan. Watching from Qatar, si Ido Ayasnig.
former Barangay Kagawad Eli Papang Ramos Jr., Tita Pai, Pamilya Pagalilawan, Sorilio Cag Torbanos. Alin kay Rowie Franz Sorilio Pagalilawan. Ayos. Sanya Dandan, Alden Fiel, Pamilya Alvarez sa Barangay Malingen, Bago City. Abid Lisinarigi sa Action Radio from sign on to sign off. Salamat gid kay Roselyn Iderio Alvarez. Good evening lang kay Rina Panes kag Sosan Efren. Monitor sila si ni Olivia Ulagting. Taga Habitat Homes, Talisay City. From Norway, Merlinda Herbias Amundsen. Action ni Rekwa, onta ka maninoy. Sa kasal pwede. Hehehe. Pakasal ko sa June. Silin ni Roselyn Iderio Alvarez. Ay, puerti. Toto Rex Civilian. Noah. Rock manoa. Good evening, Sir Rick. Damo ka pamati now sa radyo DYEZ. Pag-open ko sa FB ko, nakita ko ikaw, pugi ka man gali. Aba, Happy New Year and Happy Three Kings. Ni Virginia San Antonio Olpinda. Ay, puerti. Daw mahuya mantapa. Greet ko lang pamilya Sibulien sa Barangay 14, gikan kay Gina Sibulien. Ninin Macabinlar. Nonoy gimapang da, may gabi ha, kasama gimapang familia dira sa Valladolid. Sa kay Nina Diras Maniego. Pamilya Catalan, napaurok-urok ito mati sa Barangay Granada, sabi nagigit sa amon Lola Jerome. Alin kay John Cesar Catalan. Executive Master Sergeant Jerry Rombini sa La Carlota, PNP, tamyo ka ni Percival Villamor. Mayo lang kuno dira nga pagporok-urok. Maninoy Maing. Kay Maninay Chari Salvacion. Ara man nga paurok-urok. Ayos. Ali sa report ni Arnolfo, si Tamor Forte, may balos man nga report, oh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon tama yung gabi, apis kami. Yes, sa Action Eric Mayugid nga gabi sa aton mga tagpalamati subungan sa atong programa Action Night Patrol. Isa iya ka vehicular accident, Action Eric, ang nagluntad iya kahapon sang hapon pasado alauna 40 sang hapon Enero 5 tuig 2020 National Road sa Sitio Tangkinto, Barangay Hunog-Hunog, Escalante City. Naga-involbar iya Action Eric ang isa ka tractor head, Volvo truck sa ginapanagihan niya sang Biopower Company. Ginadala ini, ginamaniho ni Anmar Miraflores Pagunsan, 44 anyos. Nagapuyo ini sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental. Nagabiyahe ni sa Action Eric, kumalin niya sa may syudad sa Sagay, padulong ni San Carlos. Ginali na lang sa amo iya nga lugar ang tricycle nga barako nga ginamaniho naman iya ni Rodolfo Albarico Arlina, 59 anyos, nagapuyo Santa Cruz, Barangay Buena Vista, Escalante City. Kag may mga pasahero ni Action Eric, si Francisco Guanzon Conserman, 58 anyos, taga Barangay Paitan. Gary Layang Mayordomo, 33 anyos. Kag ang iailoy nga si Alicia Layang Mayordomo, 64 anyos. Nagkaangkon sila Action Eric sang nagkasari-sari iyang kapilasan sa ilang mga kalawasan. Tuga iya sa pagka-side sweep sining Volvo trucking nga ginapanagihan niya sang Biopower Company. Kag hinali lang ini Action Eric na nagtabog ining tricycle
Bangod sini ang mga pasahero kag ang driver mismo nga si Rodolfo Albarico Arlina gindali-dali ni dala iya sa BGD8 sa kon sa Vicente Costello District Hospital nga nabase man iya siyudad sa Escalante agod sa nagakaigo nga pagtamod kon pagbulong sini sa ila pero ginakasubo naton action Eric nga ining si Alicia Layam i Mayordomo Iloy ni Gary Layam Mayordomo on the spot gin-revive pa ni si Action Eric kahapon pero te sa masubong nga palad na dulaan o kung nabawian ni si Action Eric sang ginhawa kung sang kabuhi kahapon nga adlaw kagining anak na si Gary Layam gin-refer dira sa siyudad sang Bacolod isa sa mga hospital dira sa siyudad sa Bacolod agod nga tagaan sing maayo nga pagbulong bangod sang mga kapilasan man nga nangko niya sa iya mga kalawasan. Ingog ni Police Corporal De La Cruz ang traffic investigator on duty sining pagkatabo sa pagabunggo sini sang tracking kag sang Kawasaki nga tricycle Action Eric sa interview sang Action Radio sa sinigid lang hapon. Ang Volvo na truck na tractor going San Carlos and then ang tricycle is from 5-star going to Barangay Balintawak. Okay. So, then ang driver sang hauler si Anmar de Flores sa San Enrique. Kaya ang driver sang tricycle sir si Rodolfo Albarico. Oo. Tini mo passenger sir. Ang tricycle sir may ara ko sa Hirot at Kapalilog. Okay. Granday Francisco Guanzon, 78. Si Gary Layam, 35 years. Si Alicia Layam, sir. Iloy ini ni Gary si Alicia. Yes, Alicia. Okay. So, ano ka ba to dyan na patay ining si Alicia? Oo, napatay na si Alicia, sir. Pero nadala pa na sa hospital, sir, sa Vicente Costello District Hospital, sa ating hospital sa Ciudad sa Escalante, sir. Oo. Tapos, na-repair sa Bacolod. Ang ano na lang, sir, ang iya anak niya si Gary. Pero ginrevive pa na si Ma'am Alicia. Oo. Madali siya sa BGD8, sir. BGD8 sa bugtuan sang kabuhi. So, dito na sir sa BGD8, sir, sa hospital, sir. Pero ang moto Action Eric, ang pagpalagi ni Police Corporal De La Cruz, ang traffic investigator on duty sining pagkabunggo, pagka-side drill sining Barako Tricycle, nga may mga pasahero sining isa iya ka truck Volvo sang Biopower Company. So para Eric, kamo ni madulong nato ng mga balita sa sining gabi, gikan diri sa siyudad sang Sagay, Action Tamon 14 nag-report na sa balita o sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Tamon Forte. Ang balita Aksyon Tamon Forte kinadulong sa iyo sa Kawas Santon Plus Hair Soap. Epektibo ka puno sa moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, kinapanumpok ang panit, kinapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. May gabi dira sa kay Naldo Palladio, bao nagapurok-urok si Naldo Palladio sa Action Night Patrol Program. Bo, salamat gito. Happy birthday sa kay Ruchel Ismayer. Ang panami uling kay Julio Salido sang Ramilo Drive, Barangay Tangob. Jocelyn Libuon Dispoho, mayong gabi gidrasimo kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Alay kay Tamor Porte, Percival Bilamor, may report man nga igadulong sa aton nga mga tagpalamati. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Aksyon Percival Bilamor sa report. Aksyon Percival, please come in.
Mayon may aksyon ni Eric nagsubong man sa aton nga mga suki nga nagpalamati isang aksyon na night patrol sa wala untag nga pagchikpuan sa operation sa Lakaruta police office sa mayon nga mga dalanon sa siyudad sa Lakaruta sa pagpamuno ni Police Major Mayor Emargas, acting chief of police sa Lakaruta PNP upod ang traffic division section ang traffic enforcer unit sang Lakaruta ang tini sang pag-control sa pagsulod sa illegal nga mga kontrabando kag terorista nga grupo nga na magasulod sa siyudad sang Lakaruta hugot ang pagbantay sang aton peace and order sang katapo sang siyudad sang Lakaruta labi na gid sa aton kapulisan sa paghatag sa nagpanghatag ini siya aksyon na Eric sang mga IEC material flyers kag angot sini sang enhanced comprehensive local integration program o kung ikit kag sang anti-illegal drugs nga ginapanghatag sang aton kapulisan nga mga flyers sa siyudad sang Lakaruta sa mga driver kag commuters ni kag na sa mga pumuluyo nga naga-travel sa national highway sang siyudad sang Lakaruta kag sa nasakpan sini nga mga mayor mga dalan diri kag nagapadayon ini nga mga buluhaton sa aton kapulisan sa pagpahibalo sa mga pumuluyo nga magalikaw sa illegal nga mga buluhaton ilabi na gid sang mag-engage sa illegal drugs kag ini nga mga programa sa aton kapulisan diri sa siyudad sang Lakaruta magapadayon tugtog ini sa wala untak nga pagserbisyo sa pumuluyo sang siyudad sang Lakaruta. Observation report gikan diri sa siyudad sang Lakaruta para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na Percival Villamor, may kabidira kay Imelda Hamelo Banguanga. Gamonitor gid sa ato, no? Balikan ta sa Action Alvin kay ang ikatatlong priso nga nakapalagyo, si Michael Piñoso, nag-surrender na sa aton kapulisan. Action Alvin, please come back! Action Alvin. Likuan kay si Action Alvin na na otod, no? Balikan tang report Action Alvin Graba, live report dara sa police station number 3, no? Action Alvin, check tang linya na. Why no yaw? The number you have dialed is either unattended or out of course. Baka why na sa kwan, why na sa sang battery. Kasi lack sa sang battery. Hindi sa makon, hindi sa malabot. No? Kaya si Michael Piñoso, ito ba? Kung nakapalagyo man itong kuan, ano na, nag-surrender na sa station number 3, oh. Butsi din kung tatlo na silang nag-surrender. Action Alvin? Yes, action na, Eric, no? Nag-voluntaryo nga nag-surrender, no? Sa police station number 3. Ini si Michael Piñoso. Amni si alias Boyawa, nga ginatudlo, action na, Eric. Sining ni Kapa, kag ni Sazon, nga mo mismo ang Mayor Peter nagpalana para makapalagyo sila diri aksyon na karon nga ginausisa man sa mga katapos ang GBT si Michael Piñoso no karon si Piñoso ang ginagawa para sa aksyon na palapit ko ta. Okay, sige. Ojo bin ojo. Aksyon na, Eric, medyo layo-layo ito, no? Madali lang yun, medyo mapalapit ng kita ng lugar, no? Sige, si Michael Piñoso. Michael. Mike, gusto ko lang naman klaruhon, hindi ikaw ang nagpanguna, kasi hindi ikaw nagplano. Hindi, sir, hindi. Wala ko yung may plano, sir. Sino plano? Ang nagplano kay hambal diri si Kapa kag hambal ni Kapa kag ni Banderi ni Sason.
Sazon nga ikaw puno ang nagpanguna pag naglagari ko. Okay ko na yun sa nagsanay. Kaya naluoy ko ka na yan sa duty. Kaya kabuot na din ang duty. Sa mga motong atan, pero dahil yung kabuot na. Amo na nga wala ko yung plano. Sino naglagari? Nadala lang ko sila yan. Pero sino naglagari ganyan? Sila na si Jeffrey lang do, sir. Sila na naglagari. Jeffrey? Lang ko sang wala pa nadakpan. Pila ka adlaw niya niging lagari? Isa na nakadlaw nila lagari. Wala ko nakatandog na lagari. Na, bisan lagari, wala ko nakatandog. Sino na pasunod lagari? Sino nagpasunod lagari sa paglaro? Lalaw ni, Sani Kapa. Okay? Lalaw ni Sani Kapa. Ni Sani Kapa. Kilala yan, Kapa? pasunod sa lagari. Balik mo ng galaw, nagpasunod sa lagari. Pero nakatibla katandog ka di para maglalagari sa gihat niya? Wala ko nakatandog. Wala ko. Siya na, Eric, no? Pero ang Pandria, anong participation mo di? Ikaw, ikapila ka sa beses na nagpag-nagwa? Ako ang ikapat, pero ako ang uli-uli, igwa sa ila. Sila ginanagwa. Di siya nagtinang? Sino una nagwa? Si Tuklong, tapos si Sani Kapa, tapos si Jeffrey, tapos ako din, sir. Ay, pagkagina ni Kapa, especially ni Sazon, na ginpukaw mo patulog si Sazon? Sir, hindi niya to. Sir, hindi, wala nakamotoran, sir. Diri na lang kita, saan nagpalagyo kami? Di ka una nga nagpalagyo. Di ka nagpanago una. Sila, sir, yung tagaan lang kami na nila ni Sani Kapa, plite. Then, sir, sa kaya may taksaya kami nila sa Kalibo. Sir, plite naman pa lagyo. Kaya hindi naman yung sa Kalibo. Yung gamit ko. Damo kwartas Kapa? Upo si Kapa sa mo, nagpasa ni Ricky? Wala nang pabilin sila sa ilang lugar. Kami mula. Diwa sila. Palisigit kayo na magpunta. Damo kwartas Kapa? Nagpunta na lang siya gali si Jeffrey saya. Ako. Ayun. So, bali, sinong upod mo pagkatuto sa ni Ricky si Jeffrey? Pila ka mo ito ka daw, pila ka gabi? Sa kadlaw, sir, pag siya kagapon na gano'n sa sir, nagtipak sa sakon. Pagkatapos sinaamo ng Chile lang nga aga, nagbalik ka din sa Bacolod. O, nagbalik ko, sir, kayo masurinder. Nagbalik ko sila masurinder. Tani ka puro pulis. So, voluntaryo ang imo pag-surrender, no? O, sa Bumbureg. Sige, siya na, Eric, no? Voluntaryo niya siya nag-surrender. Siya na, Eric. At sige, kaya nag-disposition ni karon siya na, Eric, no? Kay nag-surrender na mo siya sa mga depende ni karon siya na, Eric. Kay Ariel Mandari si Police Lieutenant Colonel Arteliero. Amo siya mismo ang nag-dudong diri. Arteliero, siya ng kuan, ang chief sa IDMU? Yes, action na, Eric. Amo na siya ang nag-dudong diri. Damo kwarta, si Kapa? Kaya sa ni Kapa siya Klibo? Oo, tagaan pa ko siya sa Klibo. Ina-action na Eric, nagmangsubong niya kung taon ka man sig tuduanay na bala action na Eric. Nagmangsig tuduanay kasi una diri kung si Kapa ang paghahabalon kaya even si Sazon ang ginatudo nila si Boy Yawa. Si Boy Yawa amo ni siya gin-confirm nila na mo mismo si Michael Piñoso. Karon lang at least isa na lang wala. Yes, isa na lang direksyon na Eric ang wala, no? Isa na lang direksyon. Si Jeffrey Ilangos, taga Riverside, Banago. Yes, sir. Taga Riverside, Banago. Tanong si posisyon sila dira sa ipabilin sa Station 3? Pabilin sa aksyon na Eric sa Police Station number 3, Basiman sa Mando 3, ni Police Lieutenant Colonel Arteliero, aksyon Eric, hindi sila, no? So, mani nga mando diri. So, danay na sila nga tatlo. Sige. So, bas nga daw, bas mampawan mani sila siya na Eric, na. So, mani nga sitwasyon diri siya na Eric, isa na lang ang ginapangita kag padayon nga gina-manhunt operation karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 3, no? So, amo na lang ni ang pinakakulang diri sa karon aksyon na Eric ay nagbuwa pa si Police Lieutenant, or rather Police Major Roel Kulanag. More updates in relation diri sa manhunt operation diri kay Jeffrey, aksyon na Eric was pa nga daw makakuha man kita sa panibago naman nga update in relation diri. So aksyon na Eric, 4. So subong adlaw 3 nag-surrender, isa na lang ang nabilin. So rekta diri sa police station number 3 with aksyon Patang Nixon Tahom. Ang ka-aksyon nyo, aksyon Alvin Graba.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Salamat. Aksyon namin grabati. Ara na si Michael Piñoso. Isa na lang wala maka-surrender. Si Jeffrey Ilangos. O, ito to, Jeffrey Ilangos. Kung nakapamati ka, surrender ka na lang. Kaya tatlo mong kaupon nga nakaparagyo, nag-surrender na. Kung adlo ka pa surrender sa pulis sa CIDG, kanto ka sa Aksyon Radyo. Kami mapasalitin nga masurrender kaliwat balik sa station number 3. John Langosta, may gabigid. Sa kay Raymond Villesa, ang problema da nga nagalagari nila ang silda kag nakalusot ang lagari. Inspection ano tawag nyo da nga mga police station 3. Mangkot na si Raymond Villesa. Again si John Langustada, mayong gabigid kag mayo lang dira nga pagpaurok-urok. Balik ang Aksyon Patrol pagkatapos na sa itong importante nga mga pahibalaw. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ari ng resulta sang Loto 640 o 658. Resulta sang Loto 658. 54, 46, 20, 41, 47, 3. Ayos. 54, 46, 20, 41, 47, 3. Jackpot price, 106.9 million pesos. Wala sa may nakakuha. 649 jackpot price, 24.2 million pesos. Wala sa may nakakuha. 32, 12, 3, 43, 31, 47. Again, 649, 32, 12, 3, 43, 31, 47. Jackpot price ang 642, wala sa may nakakuha, 22.1 million pesos. Resulta, 642, 235, 12, 14, 31, 27. Again, 2, 35, 12, 14, 31, 27. Monitor di ang field guard sa Hacienda Fe, La Carlota City. Tanan nga taga La Carlota, ginatamiyaw lang ni Raymond Belyesa. Good night, ka. Aksyon! Night Patrol! Alang-alang na kita sa panahon sa ato sa kapawalang at Aksyon Night Patrol program. Martes, edisyon, takop ini temporaryo. Balik ini buwas Miyerkules, same time, same station. Ato sa rin ka mapatrol, unit reporter sila aksyon ka nagpalagad ka gabi. Aksyon na Roger Gotiv, Percival Villamor, Arnolfo Salmurin, Tamon Forte, Aksyon Albing Graba, Aksyon Papang Nixon Taho. News Center, Aksyon Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup, Security Guard Turog Banwa, back-to-back Security Guard Campaner, upod kay JM Baikin, ng tupad balaya, nagkapamati man sa Aksyon Radio. Makulot. Nalipat, git siya. Tapos at isang kahoy ka para tiya, itong tupad balaya mo, monitor matami mo siya. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sunod sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Vilacanas, ang Batang Suay, back-to-back, Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director, Aksyon Rex Peregrino Cantong, yung lagatang ko naman, Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilik ko kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!